Nachu hatun equiposkuna kallaripika shuk guitarritallawan wakaywan wakaywan cantashpa mana crikkuna piñashka pakalla cultitokunata rurashpa chay chay kuyaytami kay tiempopika restaurashpa shuk 2017 kay sumak eventota organizashkamanta. Ñachu rinalla kanki wawqi pani. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Padre que estás en los cielos. Hace 36 años kay shunkumukpi mana kashna tantanakunachu karka. Hace 36 años uraman hanayman piñanakushka makanakushka. Tal vez umapish paki yawarlla aparishpa. Chay tiempopi, pero gracias Jesús, paypa yawarwan, paypa Espíritu Santowan randishka wawakuna kaypi tantanakushkanchik. ¿Quién es el que vive? ¿Cuántos alaban a Jesús? Para mucho Jerusalén, disco, Queremos bendecir disco de Coro Muso Jerusalén. Kay sumak cantitokunata Evangelio yaykukuypi kalajka cantokunawan. Salmo 150, Por favor, tigraychik kankunaman Jesús. Por favor. Kankuna yachankichikmi si kanpak pastor rikpika richilla katishpa. Cuando se alaban a Jesús.